Kalian kita simulasi si terakhir. E maka arapenta, maka tuhu-tuhu sekalenda, situhuna si evaluasi si terakhir. I ja kari kira-kira kekurangen guna hari H, kita enda minus 2 guna sidang majelis sinodenta. E maka harapen kami, kari icekndu kerina arah monitor, gelah banci enda pe jadi evaluasi man panitia. Gelah i bas hari H-na lanai lit enda kekurangen, banci kerina dalan alu mehuli. E maka, sehat-sehat kita kerina, mejuah-juah kita kerina, mari kita bersinergi untuk mensukseskan sidang majelis sinode. 2/3. Jenari jumlah peserta sidang majelis sinode si memiliki hak suara 201 kalak. Jumlah si enggo hadir e me 650 kalak. Janah undangen enggo hadir 60 kalak. Bagenda me kehadiren peserta sidang majelis sinode si banci isehken kami i bas paksa enda. Bujur. Kata sidang si mehamat, erpalasken Tata Nderita GBKP i bas tata laksana pasal 155.6, maka sidang majelis sinode sah ras kuorum apabila dihadiri oleh 2/3 dari majelis runggun, ras setengah N tambah 1 dari anggota tetap sidang majelis sinode. Arah informasi Sekretaris Umum Ramin, ras enggo ras-ras kita megisa, maka sidang majelis sinode enggo kuorum. Bujur kami man kam PLT Ketua Umum si mehamat, peserta sidang sinode GBKP si pepernengken, terlebih bujur kami i bas kam ngaloken kami di mana pimpinan sidang, i bas sidang sinode bas wari si sendah. Terlebih aku Ketua Bengkel Ginting, Runggun GBKP Pokok Mangga Klasis Medan Namo Rambe, babai persidangen las enda. Kekelengen Tuhan si kelengi kami, sesuai ras putusen SKMS November 2020, maka sidang sinode GBKP Pokok Mangga dilakukan secara virtual. E maka,